Ecche toma sidu aro ekko nuo video loi elung. Ecche video bo olode hoito tumiyo dekko obol, besat deri noi. Amar Central Mizoram Chakma Student Union-e je sobon ekkan dekke. Se sobonan je amare degar library cum coaching center banene bane ami hobor pei ikkunu Mizoramot amar CADC-t hi obosta. Lega siginei sigi onek satro satri bei bon olo olo guri bor bor lega siginei sigi olo olo guri agonde. Ei se pogun coaching center bot porinei pore central exam-ot bojei dinei oide nigilebong gurinei sobon degadonde amare. Tarayo dekkonde sen. Sobon bana ei gum gele malen degede sen noi. Iben no hoi ami sok mille guri. Te vision hoi. Mane mui bette jang central exam-ot bojinei, bojei dinei oide nigilebak gurinei. Haron besat deri noi, iben gob de para. Ei BSF recruitment je oye, Tegabelittun je Borapansury MCSU zone 12 jonottun atto jon exam-ot tegede goide. Te mui senotte bicchot jang Central MCSU re onek lega sikke agonde iyot po. Advocate agon, engineer agon, MSc, onek MBA, balukkun agon, Central MCSU bot. Senotte amar bicchot ja poribo. Senot jodi banibatte sele malen bekkunor Changma jidu jidu agi bekkunor amar ibet bol dena usit age bilinei mui mone gorong. Je jedok pare 100 tenga, 200 tenga, haron 100 tenga, 200 tenga ikkuno hono hissu noi. Baredi nigilele malen jan sigun. Senotte tumi do je jedok pare se jegan ami banei MCSU re se sobonan degebatte ami support guri. Te video ekkana share gorari goccho, onek dorkar. Bana bile tara porikke dibak guri siyen o noi, satro satri gunotte o noi. Onek je library hamot lage. Sigon sigon ettonde pogun, lega sikkonde sigun. Hoyekkani togade, research gotte. Sini lagon, library lagon, adamot jo lagon senotte. Te ibe ekka video bo share goccho, ei je jedok pare uje ejo, te mui iben aja ragem MCSU re, tumi se haman gurinei guri amare sin dege.